Nel 1916 la guerra è scoppiata già da 2 anni. Klimt, Schiele, Kokoschka avevano previsto l'estinguersi di un impero ritraendo donne dagli occhi di pantera nel fuoco d'oro bizantino. Ungaretti Giuseppe, fante, di che reggimento sei? Qual è la tua parola d'ordine? Dietro i reticolati di Verdun e Ypres hanno liberato il gas e calzolai, fotografi, contadini e carrettieri e tutta una generazione giovane è morta in uniforme. La prima guerra mondiale è una guerra di posizione. Guerra di posizione vuol dire che 10.000, 20.000, 100.000 soldati e 100.000, 200.000 milioni di topi e milioni e miliardi di pidocchi convivono nel pantano di trincea. Vuol dire che il fante aspetta il fischietto del capitano, che il capitano aspetta l'ordine d'attacco del generale, che spesso, come un giocatore di poker suonato, gioca al rialzo senza sapere il perché. Le fiches però sono uomini, e se un uomo deve morire, si chiede il perché. Così la fiche Ungaretti trascorre centinaia di notti in quelle trincee, faccia a faccia con la bocca digrignata di un compagno caduto, e la luna rivela più dei bengala, probabilmente fa scintillare cavalli di Frisia e fili spinati, e i fili spinati somigliano alla corona del Nazareno. Allora il fante comprende di essere vivo, di essere vivo in tutte le fibre, accanto alla morte. In memorie. Si clamave Mohamed Chehab, dissendent di emîrs, di zingars, che si è copât parcè che nol veve plui patrie. Al amà la France e al mudà non in Marcel, ma nol jere francês e nol rivave plui a vivi sot de tende dai siei, li che si scolte la naine dal Coran cerçant un cafè. E nol rivave a lassâ là il cjant dal so abandon. Lu ai acompagnât cu la parone dal puest là che o jerin a stâ, a Parîs, dal numar 5 di rue des Charmes, androne flapide di rive gnûf. Al polse, tal cimitieri di Ivry, periferie che e somee jessi simpri intune zornade di un marcjât là tal slas. E forsit nome jo o sai ancjemò che al à vivût. Lu savarai fin che mi tocjarà a mi di murî. Il puarc soterât. I rive il poete, e po al torne ae lûs cui siei cjants e ju dispiert. Di cheste poesie mi reste chel nuie di segret cence fin. Vê. Dute une gnot, butât dongje di un compagn, massacrât, cu la sô bocje, i dincj strent, zirade al com di lune, cu la congjestion des sôs mans jentrade dentri dal gno cidinôr, o ai scrit letaris plenis di amôr. No soi mai stât cussì tacât ae vite. Fase a soreli jevât. Intal gîr mol di une bocje di ridi si sintin cjapâ dentri di un gorc di menadis di desideri. Si scanìn intune vendeme di soreli. Si beìn di urdiduris infinitis, di promessis imbombîts di soreli. Si sierin i voi, par viodi nadâ intun lât il dolç dal timp che nol è plui. O tornìn in nô a marcâ la tiere cun chest cuarp che cumò masse nus pese. A mont. Il carnisin dal cîl al svee oasis al zingar dal amôr. Barcon viers dal mâr. Balustrade di brise, par poiâ il gno lancûr, usignot. Fase. Dai e dai, o ai tornât a cjatâ il poç dal amôr. Intal voli di mil e une gnot o ai polsât tai zardins bandonâts al rivave tant che une colombe. Intal aiar dal misdì, che al jere un svaniment, i ai cjapât sù nerances e zesalmins. Pês. Chel contadin soldât, sia vode ae medaie di Sant Antoni, e al puarte ator dal cuel e al va lizêr. Ma ben sole e ben rude, cence siums, o puarti la mê anime. Danazion. Sierât jenfri robis che passin, ancje il grant cîl stelât si distudarà. Parcè bramio, Diu? Disveâsi. Ogni gno moment jo lu ai vivût une altre volte, intune ete fonde di fûr di me. O soi lontan cul gno lancûr, daûr di chês altris vitis pierdudis. Mi dismôf intun bagn di amadis robis di simpri, maraveât e indolcît. O cor daûr dai nûi che si disfin un pôc a la volte, cui voi atents, e mi ven in ment cualchi amì muart. Ma Diu ce isal? E la creature deventade di tiere e tire fûr i voi e e cjape dentri gotutis di stelis. E la plane cidine si sint ripiâ. Destin. Indreçâts al travai, compagn che une cualsisei fibre creade, parcè si lamentìno? No. Parcè? Al à bisugne di un pôc di padin, il gno neri cûr dispierdût. Intai incjastris di pantan dai claps, tant che une jerbe di cheste contrade, al ultrimà planc te lûs. Ma o soi, tant che chescj claps incarulîts inte fonde dal timp, tant che la scaie dal clap batût di une improvisade strade di vuere. Di cuant che o ai cjatât te muse cence muart dal mont, chest frut al à volût savê e al è colât dentri tal gredei dal so cûr tormentât. Si è sfracaiât tant che une sine di tren il gno cûr in scolte. Ma si cjatave a lâi daûr tant che une olme a un navigâ disparît. O cjali l'orizont che si vuarvuele di craters. Il gno cûr al à voie di cjatâ lûs come cheste gnot, almancul di spissuis di fusetis. Jo ten sù il gno cûr che si invuate tal landri e al crache e al rimbombe tant che une sclopetade te plane, ma no mi lasse tal aiar almancul la striche di sede di un svol. Il gno puar cûr sbarlufît di no savê. Soldât. Di ce regiment sêso, fradis? Fradi. Peraule che trime te gnot, tant che une fueute a pene nassude. Salût ingropât dal aiar lambicât, supliche cisicade di socors al om presint ae sô fragilitât. Al jere une volte. Bosc Capuç al à une cleve di vilût vert, come une dolce poltrone. Impisulîsi là, bessôl, intun cafè lontan, cuntune lûs flevare, come cheste di cheste lune. O soi une creature. Come cheste piere dal San Michêl, cussì frede, cussì dure, cussì suiade, cussì insensibile, cussì dal dut cence anime, come cheste piere al è il gno vaî che no si viôt. La muart si le pae cul vivi. Imagjinis di vuere. O viôt de gnot violentade. L'aiar al è crivelât come un merlet des sclopetadis dai oms ritirâts tes trinceis tant che i cais tal lôr scus. Mi pâr che une sfolmenade sdrume di scalpelins e bati il paviment di piere di lave des mês stradis. E jo le scolti, no viodint, mieç indurmidît. I flums. Mi ten dûr a chest arbul cioncjât, bandonât in cheste doline, che al è il lancûr di un circ prime e dopo dal spetacul. E o cjali il passaç cuiet dai nûi su la lune. Vuê di matine mi soi distirât intune tombe di aghe e tant che une relicuie o ai polsât. Il lusinç corint vie mi sliçave come un so clap. O ai tirât sù i miei cuatri svuets e o soi lât vie tant che un acrobat des aghis. Mi soi scrufuiât dongje dai miei peçots soçs di vuere e come un beduin mi soi pleât a cjapâ il soreli. Chest al è lusinç, e chi miôr mi soi tornât a cognossi, fibre mugnestre dal univers. E il gno suplizi al è cuant che no mi crot in armonie, ma chestis mans platadis che mi sglonfin mi regalin la rare felicitât. O ai tornât a passâ lis etis da la mê vite. Chescj a son i miei flums. Chest al è il cercli, li che a àn aurît 2000 agns salocò int di me, di campagne, e gno pari e mê mari. E chest al è il Nîl, che mi à viodût nassi e cressi e brusâ di incussience tas largjis planis, paradîs di turchin. E cheste e je la Sene, e in chel so torbul mi soi tornât a messedâ e mi soi cognossût. Chescj a son i miei flums, contâts tal lusinç. E cheste e je la mê nostalgjie, che in ognidun mi stralûs, cumò che e je gnot, cumò che la mê vite mi somee une corone di scûr. Paisaç. Fermât a doi claps, mi scunìs sot di chest infinît opac volt di cîl. Il berdei dai trois al è paron de mê vuarbetât. No je altre robe plui misere di cheste monotonie. Une volte no savevi che al è banâl il consumâsi dal cîl ta la mont e mi sfantavi po, distirât su la mê tiere africane, bonade cuntun arpeggi di notis pierdût tal aiar. Pelegrinaç. In vuaite, in chest budiei di rudinaçs, oris e oris, o ai strissinât il gno scarcanali, doprât dal pantan come une suele o come une semence di baraç blanc. Ungaretti, om di pene, ti baste une ilusion par tignîti sù. Un rifletôr di là al met un mâr te fumate. Sumiere. Chestis gombis di mont si son pognetis jù dal scûr des valadis. Nol è nuie altri che un svuacareç di grîs che mi rive dongje e si compagne al gno stâ malcuiet. San Martin dal Cjars. Di chestis cjasis nol è restât che cualchi sbrendul di mûr viert al aiar. Di tancj che mi scrivevin, nol è restât nancje tant tai cimitieris. Ma tal cûr nissune crôs e mancje. Jevade di sintinele a face. A son muarts cûr malât. Parcè o cjali al gno cûr come un paîs dolentrât cualchi volte. Atrît. Cu la mê fame di lôf o cuvierç il gno cuarp di piorute. O soi tant che la timide barcje tal mâr libidinôs. distac. Ve ca un om, a vuâl. Ve ca une lastre di desert, li che il mont si cjale tal spieli. Mi capite di sveâmi e di dâmi dongje e di vê il ben râr che mi nas, cussì planc mi nas. E cuant che al à durât, cussì, in mût impercetibil, si è distudât. Italie. O soi un poete, un berli a une vôs, o soi un grop di siums, o soi une pome di tancj contrascj di incalms maduride intune sere. Ma il to popul al è menât da la stesse tiere che mi mene me, Italie. E in cheste monture di to soldât o polsi come se fos la cune di gno pari. Poesie. Cjâr Ettore Serra. Poesie al è il mont, l'umanitât, la tô vite florîts da la peraule. E je la limpide maravee di un ferment delirant. Cuant che o cjati in chest gno cidinôr une peraule indentri, e je te mê vite come un abìs. Grazie.